Hello viewers khan, aji bi moi la channel te sob ke welcome kuri ase de. Aji tu hoile moi etu Pungro te ahina ase de moi. Pungro te ahina ase, moi olop etu kam thaka para ahishe. Aro etu kuka khan la bagan te ase, ena thuri ase takhan. Etia moikhan office te jabole ase, ADC office te na. Tate jaina kagos ekta moi kiba ulabole ase. To aji tu Pungro te aha nam pra olop takhan la ni view khan na olop dekhabole ase de. Apni khan bi sai thakibi de. Aro etu didi la phul khan tu thik ulai na ase. Rushak chine khadi. Moi ekta chini na khabole ase de. Dangor wala chini na khabo moi. Kitchen khan de de. Acha. Kuntu dangor wala ase, etu chini na khabo de moi. Etu chini na khai sabo. Hoi. Oh. Pakishe na nai ekbar sabo de. Neli. Ghor te jabo, ghor te jaina bhangi sabo de. Yate para check kuri sabo, pakishe na nai. Oh. Oh, thik hua nai toh. Olop pakia nai na. Aru khabole tu bhal ase. Olop tenga. Mitha ase. Pakina ase na. Pungro la etu jaga bi bishi bhal ase de, thanda ase. Kohima nishina ase. Bohibole bishi bhal ase. Thanda kurina na. To, etia toh ADC office te jabole ase. To, moi olop Pungro la view olop dikhabo de apni khan ke bi. Sai thakibi, chalo. Etia moi chungi na jai ase. Aji toh sun bi namare, olop thanda na, sun eman kara nai. Berabole bishi bhal ase. Etia tu moikhan ADC la office punchise de. Yate pra view tu ena ase de. Eman sundor. Etu Pungro la view ase de etu. Moikhan etia endi hoina etia ghor te ghura ase. Yate pra olop Pungro la view olop dekha ase de. Ena ase. Adha hi ase. Sob tu lobo naparibo. Enika na. Enika ase. Etia tu sun bishi mari ase, gorom ase olop, sun phane na, olop gorom ase de. Moja pra dikhi thakibo apni khan bi. Didi bi yate rest kuri ase tai bi. Gorom ase de, etu para olop rest kuri ase. Moi duijun video te tai daily ahi thakise hoile bi deri pachote ahina log paise, tai bi eman mosto hoina ase. Na kinika ase? Dorja te bi nakhushi na mosto hoise. Bishi bhal ase de didi etu bi. Aji bi moi mati na tai bi acha koina moi ke khetai na aise. Etu pra moi tai ke tu bishi khushi pai de. Gao thik thaka time te tu ki logoi thakibole mon hoile bi upai nai. Ena alag alag hoi jaise. Log pa time te tu ki logoi thakibo. Aro apni bi Dimapur te bi ahibi de. Ahibo. Etu time te bi aro video banabo. Hoi to. Kotha bishi mane didi etu tu na. Etu pra moi bishi khushi pai ho tai ke. Bishi bhal ase de. Etia tu moikhan yate olop rest kuribo aro ghor te ghurai na jabo. Hoile bi ghor pongchibole aro bi bishi dur ase. Moikhan khabole, moikhan ke khelabole etu bisari na ase de etia. Jui te julai na khabole ase. Kinika ase o? Bhale ase de. Jai ase. Aro yate bi sob hoina ase ena. Etia mokoi julai na khabo de, pungro de aise, bohibole bishi bhal ase. Thanda ase, Dimapur de gorom pra bohibo napare. Hoile bi etia tu pungro de tu Kohima nisna hi ase, thanda ase. Bohibole bishi moza lagise de, moza. Jui te thik julai na etia khabole ase de enika. Aro langri khan bi ena kam kuri ase. Kina ase apni? Moi bhal ase. Pungro tu kina ase o apni bi? Bhal ase, thik ase. Thik ase? Tai bi Dimapur te thakise, ajikali Pungro te aha tu bishi moina boise. Dimapur te gorom pra jabole mon nai koise tai bi. Etia tak Pungro te boi ase de. Mokoi tu ena jula ase de, he sabi to eman bhal ola ase ba. Aro bosti la to alag ase to na, taste to mitha kurina. Kha suru ase de, etia to. Etu bi eman cute ase. Mokoi khan to yate rakhi nai na khai de, moikhan to. Khan to aro eman sundor na. Aya. Bishi mitha ase de. Kiman kole bi bosti te hi bishi bhal ase de. Dimapur te na jui osor te olop bi bohibo napare. Yate tu thanda ase. Jui la osor te na bohi na na, ena julai na kha tu eman bhal ase de. Etu khai dam de.